Haino hailam sago khajane takute bukhuk songrono somung channel tini khe tui phaijao ka abai Thaborchu songoi chanani hinai inke norok waispan chaya khongka video norok ni bagai phaidi inke an video pa esang norok naidi nahade angoro na kha Thaborchu kaisa kotorma na kha ekdom buphang yarang haisingei tongsiwo obono tabo kocho kocho khai rabai gernai nahade kocho kocho khai rakha ekdom bisingo kufur kaham obono tabo yante kolok khai rawoi bukur khuknai amo haike kai nahadi mo haike rawi na khangka ekdom thoro che bukur kugo obo haike no jotono obo haike no khukbai geranai Thaborchu ekdom bukur khungnani kalaise nahadi bukur khukbai ang recek bri kherai rekha rugui bo sanai tarpore mui bo songnai hinai nang khangke norok kothung bo songoi mano ang khai rugui no chaba sanai ba sobo songnai hinai ang tabu ruknai obono tabo kaham kai sunai nahade ekdom kufur kaham obo ekdom subuk kai munai munfur kai inke aboni bagai ang tabuk sui kaisa togo dakha botui basrena nanglia phabbai no mubu munai inke ob tuibe no ngo tabo ang horror box sairi rekha inke horror box sairi ke bono ta kholoboi kutugri mufunai nahadi ase kutumar phunoglia munkha ang tibti khlai kya nahadi buti khai phatiu munkha subuk khai norok nugui tongo ke obo ano ba ang serna ni bagi som setei buli tonkha ano tabuk baji grenai karai obo thoktung khaba tabuk a rei rwana ke karai thok belai no tungna ne dorkar tungya hangka arok srabo aba heke no teruk khai renai ke angok karai o thogono muibo songna ba thokba se kebang relia ojon khai phon bri ke seri mandrom nang thok rekha ke tabo no kacha khai seri tikhlai nai aba heke nahadi kachak khai seri tikhlai kya ke tabuk te ke kok sari review ka inka obono ba mufnai tikhlai nai aba heke non ang te khaksa mungkhaba tabuk phirogiri sin eglogen phili risinai nahadi yang baisadi khakacha kha tabuk te baisadi gi mufunai aba heke no seri ti sabai sinai ka ang thogono muibo songnai da inka nahadi ang jira ki sari rekha jira ramane yagulo ang tabu pias moso hasing risum tok jagno ri rekha ang kuniao stokina sio kun grinder obo kun hulia togino songo togin songkang ka bo mui thogo belaino inka ang kisa moso kabang khaibo rekha Thaborchu jokhon songna baboni bagai inke abon bagai ta kacha khlainai bono ang tabu ছুটি পুইলা রেগ্রানাই পাউডার জাতীয় মশলা রানাই তা পুইলা সতেরি রেখা সতেরি কলনাই গামন পরে হিংকে তাবো মশকথৈ গুড়িব কি সারি রবানা তামনকে মুই কালার বেলাইনো নাই থগো মশকথৈ হিংকে amo rei bahaino hai kolphio ka tabo khai jira powder ri rwana jira powder sinang kuno tai doina powder rulia jira powder simino resiwana gamono bahaino hai kol kha ka tabo logi no tomato ri disinai powder jatiyo mosla to thokutung nang khaina mon babon bagin ke tomato no ruwi ang tabo tomato gole renai tabo som renai ampore hor kom khlai rekha ang hor kom khlai no bono tomato no gole renai hor kabang hang ke khamai thanai jengke jefrupan nor muito narak de tomato rui som rakhanga tomato tare no golibo ke nahadi som rui koli rekha tabu bono kolbai man yagulo kholoboi tonnai hor kom khaina ekdom hor kom khaina kholoboi tonnai yango nahadi ang Thaborchu no ba kisa sakagei ton chikon khai songnani bage nahadi kholoboi tonmai yagulo hor kom khaina tomato golei thangka ek norok nugui bo tongo goli mane gabo haike tabu khai ojorabo ang Thaborchu no rei sinai nahadi Thaborchu nang kisa gura ke sakagei khata alu khaike gabo no tabu mosla ba kaham kai bulnai kaisa norong thani koimung norok jodi na ane channel katalang tongha kai nor ane channel subscribe khairi di tan video no like di te share khaidi nong friends te family rong no tai nor ano comment sinya robota pok di asek no hambai norong ni hamjamang belai no nango nahadi abo haike no buli rebai kha jotono mosla bai Thaborchu hingkai wak bahan bai jakhai bo thogo tok bahan bai jakhai bo thogo tai a bai jakhai bo thogo norok jodi no chaya khongkai chai nai di belai no kothok alu khai no bobongo abon bagi belai no kothok tai rugui bo jakhai bo thogo tai awang rok jakhai bo thogo Thaborchu no bebak no jespan khlai chai mano abo haise inke nahadi mo haike no kokoli kra nangkha
na hade mo haike ba sai mano obo haike ba sai mano kuno aro riyoi bo karan kha mo haike ba sai mano ke o jora wang ta bo mui buti ki sari re nai tui ang tui thanda no rakha no nang khang ga ti kutung phano re ti abo tui re bai man ya go lang ki sa kole re nai kole kutugui phaike hang ga are re sinai je ang ano baji oi ton mane o ano re nai ke tabuk obono kisa kutug re gra nai ta bugal bugal ke kutugi phaike hangke tabo o jora o are risinai ani test ko nongkhana nango moi butuyo aban bagai nge kisa koliri kha tabo bono kutugrnai abai kete kisa moi butip khranai aba hake na hadi norong nugui tongkha gonongi thangka moi butibo ran kha ekdom gonong kha tabo o jora o ang hor op khaisinai tabo hor op khayei kisa ang gorom mosla re risi nong thani doina blai tong hangke doina blai phano rei mano gyan thani kering bagang gorom mosla re rekha gorom mosla roi ta kisa kol nai kolei re nai na hadi kolei re rekha motoma jib jibung tong kha mui na hadi mo haing kha tabu bono kholobui 15 minute yagulo no funugana na hadi 15 minute yagulo busang nai thok gonong kha ekdom belaino kothok thaborchu ba ana songsa khaibo inge kha khayo no buiji ma khana nai taisa no bai malanya haina hai next video hambai।